Na em emin. Ana chu sawt khom suol nia in um nuom ṭhak lo. Hi zawng mi suol thlawt hi chu ka ta. Chu pa chu mi ngaidam rawh, mi ngaidam rawh, lunginsiet takin. Ka sak hma chun sak naw rawh, ka ta, ka lak pek naw kan ta chu. Chu chun chu chu, a zana khan rap deuin Sielmat ṭhalai pawl kan chuk tir a. Sak thei um ta lo kan ṭap vong. Ka hei hril nuom tak chu, ei ṭha hman naw reng reng. Ka ti, ei suol hman naw ni tak a ni chu. Suol ni hi ei va rin lawm lawm de. Ana chu, Pathien ei hnai zo po an le, mi suol ka ni ti khu chu. I Peterin Isu hmu pha pha le, mi suol ka ni, mi fesan rawh ta. Mi suol ka ni ei ti pha pha le, mihriem man tang ei ti ti chau a nih. Peterin mi suol ka ni ti a hriet hma po chun nga man a. Mi suol ka ni ti pha a ti charan dawk khan mihriem a man thei chau a nih. Chuleiin chun a ni ngei, mi maksan naw ti ding khom chu ei ni dia, chu chu ei ni dan tak chu. Lalpa in hmupui tak tak chun chu, mi fesan rawh ti bak chu hril ding ei nei naw ti chu. Ka la zuk hril. Hallelujah, Lalpa chu. Tuin malsawmna khel ti ngai ban Mihaiin Pathien ṭhatna an hmu pha pha chun Lalpa, Lalpa hmel var hi hmu. Lalpa ṭhatna le thienghlimna en pha pha chun. Hi chun ka hmu ngam naw ni e. Hieng ang lawma ka nuom thu thun Lalpa ka lo phatsan che. Amen. Chu ti thei ei um lei. Khawvel mihai en anga mi en lovin, lei ti nawk ei tiu khai. Lalpa mi ṭhuoina hi a va ropui de aw. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um raw se. Phu lovin mi dawng sang a. Tuin malsawmna khel. Lalpa mi ṭhuoina hi. Lawm um e, a ṭha khawp el. Hla phuok thiem, hieng Pathien mi ni bawk. An hla phuokna san hai zuk hriet chu ngai an hoi khawp el a. Annawleh i hla phuok dang pakhat ei la hril sa lo. Mizo ṭawnga mi maw. Aisawi Choir-in an sak. Cross thu chu bohmang hmek hai ta dingin invetna ti kha. Nanga phuok a ni naw? Aw, nanga phuok a ni ti ro. Aw. Aw, iengtik kuma i phuok am a na? 2006. Aw, kha kha, Aisawi Choir khawma an inlarpui khawp el a maw. Kha hla thu kha te i la hril met ding. Aw. Hi hril met ei ti, aw. Aw. A ṭha, lawm um khawp el. Guwahati Hmar Christian Fellowship haiin thuhril dingin an mi hung ko a. September thla a ding kha, April thlain an mi hung ko a. Chu chu, Sinmat Bible College-a ka kai lai a na, ka huphur em em a, ei Hmar milien ruol umna a na. Chu chu, chu laia thuhril ding khu chu ka huphur taluo a. Ṭhul dan hlak um ta lo ka lo awk e ta. Hieng hin, a hun hung tlung sien la dam naw lang ka tiin. Ka dam naw thei bawk naw, ka hrisel em em Pathien zarin. Ṭhulna ding dang um ta lo, ka beidawng a khang khan. Pathien ka bawn, ka bawn a, an le chu taka inthawk chun Tirko Paula ṭawngbau kha. Korinth mihai, mi var em em, Greek philosopher hai umkhawmna hmuna a fe ding tawm khan. Kei chu unauhai, Pathien thutak hril dinga in kuoma ka hung ṭum khan. Khawvel varna tieng thu hril dinga hung ka ni naw a, Krista hemde um thu chau naw chu nangni lai ieng dang khawm hriet ka tum naw kha, ti thu a hril khan a mi hung them ta. Aw, kei khawm ka varna le ka remhrietna thu hril ding ka ni naw a, Krista cross thu hril dinga Lalpan a mi tir ka nih, ti kha a mi hung confirm pek ta a. Chutaka chun a dang khan a mi hung bei pei ta, ka mangin Pathien mi pawl bawk, vadung panga hin cross a lo tlu a, chirhakin a i del de tak hnung kha papui ruol le kan dawm kang a khang khan nga kan lo man a, inhaw e, a hrilfiena um naw sien la khawm ngai a suk ṭha ta reng reng a ni chu. Chu a Pathien thu khan mi pawl pei, keini ral do inthuomna chu kulpui det tak hai ṭhekna thu ni, ti khan mi pawl nawk pei a, an le Lalpa thil dang suong ding ka nei naw, inthawk ka ti, i cross thu chau suongin, inthawk ka ti ka ta. Ka fe a, bus-a Dimapur road-a a hnung tlara ka chuong a, bus-a chun a mi hung pawl ta ni. Lawmin puong pei ka ti, ka damna Krista cross chanchin hi. Suong ding khawm ka nei naw, hril ding khawm ka nei naw, ka damna Lal Krista cross thu chau naw chu. A ropuina silfen hlipa mi zawngtu chun thil dang popo chan kei hi mi thlang ta. Kei khawm ka hlawkna ding thilhai chu maksanin ka Lal sandamtu hi thlang lem tang ka ti. Sim leihai inhningin lungpuihai an koi hieng lawm lawma thil thaw theina hin suol bawia intanghai zalenna mi pek ta naw ti khan lampuia khan ka ziek a khang khan, kan hang tlung lem chun rap dem kan sak a, Pathienin nasa takin a hung hmang a, malsawmna kan dawng nasa, bus-a, Dimapur road-a, hi hi Lalpan a mi pek a nih ti chu ka hril ni raw se. Lawm um, annawleh i hla phuok hrim hrim hi a tawi ngai naw khawp el a. Maw, chang thum, chang li, chang nga chen khawm um khawm a um a maw. A ṭul i ti hle a ni, sei deu deu phuok i am, a ṭha ei ti zing laiin. A sei taluo deu naw maw dam ka ti vang vang a. A awm khawp el ti rawh. Hla culture hi ei nei ve vong a na ti rawh maw. A ni ngei. Lalpa chu ka berampu ni ti kha. Kha hman kha Pu Rochung lem chun chu chu a la tlawm a ni ti ni. Chang khat la um sa sien la ti ni. Chun hmangaina tawp khawk ti khawm hi a sei em em a, a ṭha. A reng chun a sei vong nawh. Kan inthla che ti hla lem chu chang hni chau a nih. Chun cross thu ti hai. Tlar, chang thum bak bak dam. Amiruokchu Pathien mi pek dan ang pei kha a na. Hmangaina tawp khawk lem hi chu chu a bawng thei naw ni tak a nih. A um ngat ngat a hlapui ding a ni el awm de aw ka ti a, a ni nawh. Hmangaina tawp khawk hi ni maw, ei unau Kuki hai laia chawimawina i dawngna hla. A ni naw? Aw, a hranpa takin hi hla hmang ti khawm chu um chuong naw. A khang chu chu a tam taluo. Aw. Aw, memento a san chu chu. Malsawmna lampui, hmangaina tawp khawk, hepina khawn teh ti hai maw. Vualzawlna lampi ti hai, Paite hai, Thado hai, Simte, Vaiphei, kha kha chu a tam a maw. A ni ngei, hmangaina tawp khawk khawm hi, hieng hin a um ngat ngat a, a ni nawh e. tan bawng el tang ka ti. Tieng zawnga a tawp lem an chu. An dik khawp el ei zuk hril chu. Pathienin a mi pek ṭhenkhat chu chu hieng anga i siem rem el naw chun chu chu maw, Pathien mi pawlna ei ziek kha ni si a. A ṭha khawp el a nih, lawm um ta lo. Annawleh hei fe kir met inla maw, i personal tieng khawm lo ni sien la. Pu Bunglienkung le khan in thlawp nasa em em a. I mei ti ding ama khan a lawk lo ti lei ti maw. A hung thi thut a ni lei khan i khingbai hle khawm ka ring a, i rawngbawlna khawm ni sien inla, in inthlawp nasa hle ti chu ei hriet a, ei hmu bawk a. Kha lai khan ieng ti lam i um a? Zuk um ngaina chi khawm ka hriet naw, kan dam naw ve ve na maw, kan suok inruol ve ve a, kan na ve ve a, ana chu ama kha PF a lo ni hlau ta a, kei chu malaria ka kai naw hlau a. Chu hieng hin kan inṭhe a, kan hung kha. Ama a fe a, kei khawm ka fe, kan intieng. Kan dam naw ve ve, message kan inthawn a, zinga i kai thei ding kan inti ve ve. Chu kan in message to lai khu khan ama kha hospital an tlanpui nin ta, ka hang fe an le ka biek ta naw, kan inṭhe sawng chu ni der el ta a. Chu chun chu. Hi tieng Tuiṭhaphai tieng hung tlanpui maw? Aw, hung tlanpui a, Jiribam Road hin kan hung a na maw, khang khan. Ama khan hospital-a ka hang kan a, chu kan inbiek ta naw, message-a kan inthawn bak kha chu thaw ngaina um ta naw ni la. A um dan ding khawm chu ka zuk hriet chuong naw. Thaw ngaina khawm ka hriet naw a, Lalpa, ka ruolhai po po chu an vang lai takin an fe a. An ropui lai takin Reverend Ngamlalchawl a na, a ropui lai takin a fe a. Ka ruolpa Bunglienkung khawm a ropui lai takin a fe a. Kei hi Lalpa, ka dam sawt a, mei zuia ka zui ding nek chun, kei khawm ka vul lai takin mi la el rawh, ka ti a. Ana chu, chu ka hrisel naw ni chu. Ana thuhril taphawt khan, a pathumna dingin runa khawm lo inbuotsai raw se an ti deu vawng a ni chu. A pathumna dinga serial number pathum an mi sie kha ka na. Ana chu Pathien mi pawlna ruok chu ka chau a ni chu. Office ka hang lut a, Pu Buonga sin ka chel sa a. Pu Chawla sin ka chel sa a, sin thum ka kop a ni chu. Pu Buonga le kan umna room-a ka hei um nawk nghal a, ka mitthli tla ngat ngat, ka BP in hnuoi taluo ta. Chutaka chun hla ka phuok a. Mi hranghai sulhnung ram re hin Lalpa, thlarau chan let hni bekin mi umpui rawh, tiin hla kha ka ziek a ni chu. Ka khuo sawt khawp el a. Chu ka dam sawt khawm ka ring rak naw ni chu. Amiruokchu Pathien mi pawlna chu a hringna ruok chu tawk naw rawh ti kha keima hin hung lang a ni chu. Joba kha natna in ieng angin bawm sien la khawm Pathienin a hringna ruok chu chu tawk a phal nawh. Hringna hi Lalpa ta a na. Natnahai dam hi chu natna leiin ei tuor thei a. Ana chu ei hringna bo le a tawp ding le um ding hi chu Pathien thu a nih. Ieng angin hrisel naw lang khawm, mi'n hit list-a pathumna mi sie hai sien la khawm, Lalpan rem a ti hma chu ka hringna hi fe chuong naw ni ka ta. Chutaka chun Pathien pawlna kha ka chang a. Hril ruol a ni nawh. Vaṭhu nupa ang el a ei lo inthlawp ta kha ni bawk le maw, fe fena tieng panga. Ana, an hoi naw em em a nih. Amiruokchu chu a ni ngei. Pathienin hi ama annihai sulhnung a mi hla hram hram a. Ana chu ka ṭit thawng tak chu vul lai taka fe hi va lo ropui lawm lawm de. Rawngbawlna hi a tawp tieng panga ma zu mei zuia, zui el ding nek chun hlut lai taka fe hi a lo va ropui lawm lawm de aw ti damin ngaituona mi pek hlak a nih. Chuong el chun, ma zu mei inzui chun inzui bik lo em aw, Pathienin umpui a ti che a, hla ṭha tak tak a lo pek pei ding che a nih ti chu ei ring tlat a nih.